Masih bersama Pak Sony. Coba tarik Pak Sony. Ya, coba. Ya, gimana perasaan Anda Pak Sony? Kacau. Kacau. Sebenarnya kalau nggak percaya turunin. Iya, diubek-ubek gitu. Ya, jong. Ya, guys. Jong. Tarik nafas dulu dah. Tarik nafas biar dalam. Biar enggak panik. Gede banget itu. Gede banget ya. Aduh, segede apa, Pak? Gede pala. Ini pala apa tuh?